Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyyinal karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna jemaah, tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki, pada engka riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, yakni agar kita senantiasa, "Allahumma ij'alni syukura waj'alni sabura." Dua senjata bagi orang mukmin, yakni musti pandai bersyukur dan kuat bersabar. Oleh karena itu, tungke-tungke kita merasakan nikmat, merasa senantiasa dalam lindungan dan hidayah Allah, kita senantiasa mengucapkan lafal Alhamdulillah. Sama dengan engkae makkukkue, kita berada dalam lindungan dan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba bandingkan, Nulle mega mopa siji selletta makkukkue belum melaksanakan sholat maghrib. Kita sudah. Alhamdulillah. Yang kedua, kita diajarkan untuk kuat bersabar. Karena biasanya orang yang memiliki banyak ujian yang diuji dengan kesabaran, biasanya dekat dengan kufur, biasa mabela nennia mabboko lao ri Puang Allah Ta'ala. Jamaah maghrib rahimakumullah, hari ini sudah masuk tanggal 14 Januari 2025 Masihiyah yang bertepatan dengan tanggal 14 Rajab 1446 Hijriah. Kita berada di bulan Rajab. Sering kita doa, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Itu dianjurkan dan bagus diamalkan. E Puang, tapabbarakkai kasi atuongekku, umurukku yang ada di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, e Puang, Mamuare'i taparafisika uleng Ramalang. Karena sebenarnya, kalau ki mabbicara bisnis-bisnis, Bapak Ibu, bisnis terbesarnya orang beriman dan orang Islam itu ada di bulan Ramadan. Di ko mellau doakki naratte uleng Ramalang, alangkah ruginya di antara doa Jibril, makkeda macilaka ladde'i umma'na Muhammad, Narekko narattei uleng Ramalang, na de' nulle paccingiwi atassalanna pole ri sininna dosana. Itulah sebabnya kita meminta bulan Ramadan agar kita diberi umur sampai di sana. Dalam kesempatan ini, mungkin dalam kurun waktu sampai sebelum salat Isya, Saya diberi amanah untuk mengisi pengajian, meskipun saya yakin ada banyak ulama dan para muballigh yang ada di kota, tapi sebagai bentuk penghormatan diberikan amanah, makkedai adanna anre gurutta, Kanasengkan yang kita dapatkan, akko decenna, passuroang agama, passuroang to panrita, folo huppa, folo panni, tempeddingi ritolla. Olehnya itu, kehadiran saya di sini adalah semata-mata laksanakan amanah Dan mudah-mudahan dari amanah ini ada secercah ilmu yang dapat kita bawa pulang sebagai berkah pertemuan kita di masjid ini. Mudah-mudahan siapa yang menjadi pencetus, pembangun dari masjid ini senantiasa mengalir amal jariah bagi mereka. Dalam sebuah kitab yang disebut dengan Bahjatul Wasail. Kitab ini sangat unik. Nasaba akko ilalenna iye kitta'e engka tellu ilmu besar yang dikumpulkan orang, dikumpulkan penulisnya, yakni ada usuluddinnya, ada fikihnya, dan ada tasawufnya. Dalam kitab ini ada disebutkan Innallaha azza wa jalla ja'ala dunya salasatu ajza'in. Majeppunna di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pandangan manusia terhadap dunia ini engka tellu rupanna. Wa juz'an minha lil mu'min, juz'an lil munafiqi, wa juz'an lil kafir. Fal mu'min yatazayyad, wal munafiqi yatazayyanu, wal kafiru yatamatta. Akku ibagei iyaro rupa tauwe batena tu kelebo'na iya lino, ada tiga pandangan manusia terhadap dunia ini. Engka attangngana tau mateppe'e, engka attangngana tau munafe'e, engka attangngana tau kafire'e. Kira-kira menurut pandangan kita, kita merujuk ke yang mana? Akko to mateppe'e, Bapak Ibu, natangnga iye lino segala sesuatunya itu adalah yatazayyad, adalah kesempatan untuk berbekal. Nalolongekki dalle maega adalah kesempatan untuk jadikan sebagai bekal pahala. Tapi lolongekki ujian juga dijadikan sebagai kesempatan untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, gaga leppe. Itulah pandangan orang beriman. Jadi, itu tu mateppe'e, temmakkeda kasiasi, temmakkeda sogi, temmakkeda masyarakat biasa, temmakkeda pejabat, dan lain sebagainya dalam segala versi dan porsi, dia itu senantiasa menjadikan dunia ini sebagai kesempatan untuk berbekal. Ya, bersyukurlah orang yang senantiasa diberi nikmat yang banyak, berbekal dengan nikmat itu. Dan alangkah indahnya orang yang diberikan ujian, justru berbekal dengan ujian itu. Tapi sangat disayangkan, narekko engka tau riwerenni fappinyameng, tapi tidak menjadikannya sebagai bekal. Makanya pandangan yang kedua, pandangannya orang munafik, yakni yatazayyanu, naseng iye lino onrong untuk berhias diri. Naseng iye lino onrong untuk berpenampilan hebat, menampilkan keberhasilan, menampilkan siapa dirinya. Naseng alena hebat, naseng alena jago, naseng alena matanre, padahal hakikatnya kita ini sama-sama abdi, hamba dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelirulah mereka. Bukan berarti orang beriman tidak boleh bergaya, bukan berarti orang beriman tidak boleh tampil baik. Bahkan, innallaha jamilun wa yuhibbul jamal. Jeppunna Puang Allah Ta'ala sangat indah, makessing, dan sangat menyukai sesuatu yang indah. Tapi jangan menjadikan itu sebagai patokan, maka dalam mettomi aggayangngi lino. Tapi ada yang lebih parah, Bapak Ibu, yakni pandangannya orang kafir, yakni yatamatta, yakni dunia ini adalah tempat untuk bersenang-senang. Munri topi naseng munri, mati topi narita, esso ri munri pi narita, dessa gaga nrewe. Inilah pandangan orang kafir. Bahkan menurut Anre Gurutta, biasa Anre Gurutta ko Gurutta Kiai Haji Abdul Ghani, ko jokka kita pange. Biasa ko engkani Anre Gurutta maddawa kiase, engkani dampingi, piji-piji ni. Ya, piji-piji. Apa yang biasa dia pesankan? Makkedai itu na tauwe, sebenarnya pada ilmu dasarnya engka dua rante makkatenni. Engka rante maggetteng roki langi pitu lafi'e, pitu susungnge, engka to seddi rante maggetteng lokki tana pitu lafi'e. Narekko engka tau tuli tawadu, tuli mappakariawa ale, mase-mase, saro mase, maggettengngi rante liyase ifatarente ri Puang Allah Ta'ala. Justru sebaliknya, narekko engka tau tuli maseng alena matanre, tinakka alena, maggetteng tosi rante pole riawa, ifakatuna ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di bulan Rajab itu sebagai momentum orang menjelaskan tentang salat sebagai bentuk syiar. Iyaro idi, terutama di Kota Sengkang dan seluruh anak gurutta-gurutta Sade, itu pandai-pandai menempatkan posisi syiar dakwah. Bisa kada, "Oh, tidak ada dalam perintah Nabi." Bukan itu. Tapi masalahnya adalah memang kita berilmu menempatkan sesuatu pada tempatnya. Akko uleng Meraja'i, rata-rata paddakwata amanah anre gurutta, dia banyak menjelaskan tentang kaidah dan apa yang terkandung dalam Isra Miraj. Asal uleng Maulu'i, dia jelaskan tentang itu. Asal Muharrami, dia jelaskan tentang Muharram. Kalau lepperengngi, dia banyak menjelaskan tentang halal bihalal. Itulah pandainya. Bukan berarti kita membuat sesuatu yang baru, tetapi menempatkan sesuatu pada tempatnya. Aha, makkedati itu, idi tu Wajo'e, maradeka tu Wajo'e, naita tu alena, toro kasoro gau'na, ade'na napopuang. Makessing ada-ada pole riyolo, bahkan menempatkan sesuatu pada tempatnya. Oleh karena itu, sedikit gambaran antara hadis yang tadi saya bacakan, yang diriwayatkan oleh Tirmizi, maka dalam kitab Siraj At-Talibin, kitab ini sesuatu yang hanya kecil, Bapak Ibu. Ditulis tahun 1933 oleh Syekh Ihsan Dahlan Al-Jamfas, dalam bahasa Al-Jamfasi, hanya dicetak di Surabaya pada tahun 1936, sekitar 92 tahun yang lalu. Onro kessinna ko engka yoki, bangsana iyewe, 92 taung engka purana yoki, masih terpelihara sampai sekarang. Bahkan kitab ini, Siraj At-Talibin, dijadikan sebagai buku rujukan wajib di pasca sarjana Universitas Al-Azhar Kairo, Mesir. Salah satu hadis yang terdapat dalam kitab itu yang tadi saya bacakan pengantarnya, makkedai tungke-tungke to makkinyewewe mulai riasengnge amatengeng, illa nadima, degaga de nassessekale. Makkeda sahabae, qalu, "Wa ma nadamatuhu ya Rasulullah?" Eh, suronna Allah Ta'ala, aga passessekale ro to matewe taseng? Bukankah berarti oro to matewe engka mato massessekale, engka mato mario? Mana engka massessekale maneng? Makkeda Nabitta, iyaro passessekale, in kana muhassinan nadima alla yakuna zada. Narekko engka to pogau deceng, nasessai alena, nasaba de'na mega deceng nafafole. Kan matu iwala esso ri munri, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Wanitani, Allah, syukurumi ya nadolong appalaku kasi. Ibaratlah modal esso ri munri bola, ternyata appalakku ya isafi, appalakku sipahamaseina Puang Allah Ta'ala riona, ternyata gerdu-gerdu mi nalolongeng. Oh iya, passessekale pada tama di suruga. Passessekale, oi, olo, olo mega ladde deceng papole, weddingngi maloppo-loppo, weddingngi makessing bolaku, pappada iye masigie, siapa namanya lagi? Masjid Nur Ida Royani Dawi ya. Alhamdulillah. Bagi orang yang sudah mendapatkan istana, nappa engka sinita pakai taman, Allah, macinni utambai appalaku wedding tokka lolongeng tamang-tamang. Iya dah mappasessekale. Engka lolongeng nasessa mopi alena karena apa yang diinginkan tidak sesuai dengan jumlah pahala yang dia siapkan. Wa in kana musian, narekko engka to pogau ja, engka to pogau ja, pura papole dosa, nadima massessekale, alla yakuna naza'a, nasessa alena nasaba de natobakengngi atassalanna nappa mate. Seandainya natobakengngi, detto nacallangang. Tapi de natobakengngi, nasessa alena. Narattini uleng Ramalang, napappada-padami uleng Ramalang na iya uleng-uleng laingnge. Mappuasa tauwe manre esso moto alena. Sellero. Nasessani alena, padahal mega ada dosana. Iyaro mappuasa iya matoro makurang dosana, fina mega di matu decenna esso ri munri. Tapi justru ada itu dalam sebuah cerita kisah Engka seddi kallolo paling maja ladde ampena, nengka kelli alena tu, nengka teddeng alena tu. Tapi kenapa ada yang melihat beliau masuk di surga? Ternyata iyewe anak mudaewe, buranewe, lafu burane, tungke-tungke melo tama Ramalang nafassedia dadda alena. Nafassediani fakeanna, nafassediani songko'na, wajunna, lifa'na, nainappal mattongeng-tongeng pakarajai uleng Ramalang, gangkanna addampeng sininna tassalanna, napalele pammasena Puang Allah Ta'ala, engka mite tama tu lalenna suruga. Gara-gara aga? Fallebbirenna iro uleng Ramalang ro, karena nasempa-sempakengngi tobakengngi atassalanna. Sementara engka tau de nasedding engka atassalanna. Makkeda, "Itu je atassalangku." Tapi namoje lo nappoada istighfar matane to. Padahal dianjurkan setelah kita salat, kita baca astagfirullahalazim. Bisa dilanjutkan, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Biasa nabaca ustazta atau Pak Imatta. Kamu sing makkeda, "Ah, maneng kasi aga doa setelah salat secara bersama-sama." Dia senapa, kuro? Itu bukan sebuah syariat yang kita laksanakan. Itu hanya sebuah adab at-tadribu bit-tasyri'. Jadi yang ada dalam kaidah itu mengajar langkah demi langkah, tahap dengan tahap. Sebenarnya riolo, aku menurut Nabitta, ilo manaki melo doang. Tungke-tungke massella karena addu'a'u silahul mu'minin. Naiya faddongengnge fareng-furena to mateppae. Tapi mega to selleng tama selleng, de nissengngi melo doangnge. De'pa nafalai, de'pa nisseng makkeda agi baca, makanya ditunjuklah oleh ulama kita, makkeda, "Iye, ero Pak Imam, aja mammekko ko oro massempajang nah, zikiri-zikiriki, akko loki mazzikiri-zikiri, abu-abu cedde, kalau bisa bentuk jamaki, supaya iyaro makmungnge weddingngi macceccue." Mappakumiro, bukan berarti sebuah hal yang baru kita buat, tetapi hanya bagaimana at-tadribu bit-tasyri', memberikan tahapan-tahapan kepada jamaah yang masih awam, tapi yang pandai, yang sudah berilmu, bisa jalan sendiri. Masalah melo doaki, engka matu idi faddoang risseng. Sebagai bentuk menghormati dalam tafassahu fil majalis, dalam sebuah pertemuan atau salat berjamaah, menghormati orang yang memimpin kita, ko melo doang, melo doang toni. Kan tidak semuanya sama dengan doa kita, rata-rata imam mendoakan itu adalah bentuk jamaah atau umum. Umum itu, akko idi engka faddoangetta engka natta, meloki, melo doa, "Allahumma barik fihi wa afihi wa'fu anhu." Faddoangenna Nabitta iro. Yarega loki malengngi faddoangenna Nabitta fada-fada Anas bin Malik, "Allahumma rzuqhu mala wa waladan wa barik lahu." Ilo doangngi anatta, ko ingerangngi anatta. Ilo doangngi aleta seddi sekeluarga, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Ilo doangngi tu mateta, "Allahumma ghfirli wa liwalidayya." Akko loki pajjama, "Allahumma ghfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum." Akko loki tambai mega ladde faddoangeng. Asal makkeda di faima, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ibaca toni dia fattutu'na faddoangetta. Itulah salah satu bentuk orang-orang yang berilmu di dalam mencari pahala dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah kalau kita beribadah sebelumnya, Pak Imam menyatakan, salat jami'ah rahimakumullah, kita akan salat berjamaah hanya mengharapkan rahmat Allah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, Puang, idi mi wakkatte, rio ta mi kusappa. Bukan pahala, tapi rio na mi Puang Allah Ta'ala isappa. Oleh karena itu, mega tau massessa kale. Dalam hal ini ada sebuah riwayat yang nanti dihubungkan dengan waktu ini adalah tentang Rajab, adanya perintah salat. Engka tellu tau massahaba melo i jokka sompe. Sebelum jokka, akan mendapatkan wejangan. Engka to seddi to lise kampong yang dituakan, madengngi wejangan, makkedai, "Jokkano ria, musappai atuongemmu iya madecengnge, mammuare'i mulolongengngi anu pada muminasaiye. Tapi engka tu matu mulaloi, allalengeng matu, engka tu dalam perjalananmu, engka tu matu mulaloi goa mapetta kafe." Fetta kafe, mafetta sikafe-kafe'na. Biasanya fetta kafe, biasa de' narisseng, akko tu engka mo irita cedde cahaya, engka mo mabbaja-baja. Akko fetta kafe, de' gaga. De' siseng gaga dirita. Jadi, akko naseng lalo ko matu koro, agang kullengi, ala weddingngi wala, jeppu weddingngi jeppu. Agang kullengi. Natottoni bokonna, naissani pakeanna, naissani nanrena, doko nanrena ro. Ya. Jokkani, Segala sukku'na jokkana, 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 narapi tongenni seddi laleng petta kafe. Laleng maggarumpang, ya, ditellai gua. Iyaro nangnge seddie mappake pikiranna. Ah, engka toni barangnge matane. Engka toni dokko nanri wicca. Isuroki si majeppu. Ah, jadi toni sama keraga ji ero. Naganggu-ganggu bana, tanaki bawang perjalanan, nasiggaki bawang ki puru. Degaga najeppu. Malala mato. Iyaro seddie nengngerangi pappasengngero. Weh, nasuroki je. Ah, jeppui manra. Fafolemi anunna. Fafolemi farellunna. Katu kongka. Nah, ye. Apa ko naseng megai, natana-tanaki bokongnge, natana-tanaki jokkae. Iyaro seddie mafato nennia maraja turu, natottongi dokko nanre, natotto pakeanna, najeppu maneng naggangkule, naliseki tasenna, naliseki kantonna, naliseki wajunna, sampai-sampai de nulle jokkae. Icawa-cawaini ki sibawanna. Agana haji itu. Na de itu nulle tiwi, mammata-mata ri tengah lalangnge. Makanya de, pakkutoha menasakku, aga pappasenna upapule. Malala, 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 malala. Gangkanna messuni, colo ri tejangi. Tani mallaleng ero. Ah, mallaleng. Mitta mallaleng, mitani tajang, makkeda wa, messuni polekki laleng magrimpangnge ki guae. Sekalianna messu, jajini pakkitanna. Massessekale. Padani nawasengnge, massessekale. Tapi de mana mate iye, nampi ki lino. Massessekale. Iyaro seddi massessekale, nasessalada alena, awwe. Polo jeppumi seddi. Ternyata iyaro messue napulangnge, Allah ulaweng maneng. Makkeda memeng ero tuppasengengngi, ajjeppuko gangka mullewe, nasaba mufake matu mancaji bokong setelah keluar dari gua itu, dari kehidupan yang selanjutnya. Wah, nasessalada alena. Cedde nasu jeppumi seddi dua, engka wedding ubokong. Yang kedua, ero nai majjeppu-jeppu, Allah, manengku jeppu seddi. Ulo ukalifaki, ulo udokkoi, ulo, ya, itulah penyesalan di akhir. Akhir seddi nai kacawa-cawa ni, maga seddi. Maga seddi. Inilah gambarannya orang, Bapak Ibu, tentang sholat. Mappasengngi Puang Allah Ta'ala ki Nabitta secara langsung, makkeda, "E Muhammad, suroangngi ummatmu massempajang, nasaba iyanatu matu makkiguna ladde tu matu ko siro munrinna Puang Allah Ta'ala." Gangkanna gambaranna iyaro takkappo sempajangnge, iyanaro tellu rupanna. Engka tau, ah, matekko baki massempajang, cia paja. Pura siesso engka sibaja. Sisangadi dan lain sebagainya, cia paja. Gangkanna paja bawani massempajangnge. Itu kan ada sempajang. Bahasana nangi di sisa gak ada jeppu. Yang kedua, katukkongka, fafole-fafole farellunna. Pura massempajang. Faje ini massempajang sunnah e. Faje ini massempajang pekerja masigi e. Faje ini massempajang sunnah fajjarengnge. Mamada ini ro, faje ini melo doangnge, engka manenni gare kelana sempajangnge. Faje ini massikiri e. Nah, selo ni massempajang massikiri ni tu asenna. Wah, tau segge. Ya, bangsana iye, apa dia menangi majeppu-jeppui. Satu matu lene. Yang ketiga, ero mapatoi, oi, pura si massempajang, massempajang sunnah, si sebelum massempajang parellu, napake yang kia sunnah muakkada, engka sunnah gero muakkada, napufole, pura si ero, asal purai battauwe, massempajang sunnah si afallawangenna bange nakamae, pura si ero melo doa si nasaba di antara waktu-waktu mustajab untuk berdoa banyak. Setelah salat fardu, di akhir sujud, setelah antara azan dan iqamah, antara dua khutbah, dan lain sebagainya. Napake maneng? Bangsana na iya, bangsa lepa na iye, sugi ladde ri sesena Puang Allah Ta'ala. Apalagi makkeda Nabitta, "Awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yaumal qiyamati as-shalah." Naiya matu pammula-mulangnge riparessa matti ri sesena Puang Allah Ta'ala iyanaritu sempajangnge. "Fa idza salaha salaha sairu amali, fa idza fasada fasada sairu amali." Narekko itarimai sempajanna tauwe, sininna amala-amala lainna macci marettuni dihisab. Immagi pura massidekka de namacenning atinna, Immagi fura nabantu tauwe mannoko-noko matoi dan lain sebagainya, tette iterima. Iterima maksudna tette ifaressa. Ifaressa. Asal ifaressa ni tauwe, berarti macawe itu akkiattajangeng madecengnge. Sementara tau dega sempajanna ifabbiring yolo, namo makessing mafa malu lesu menre Mekka, de'sa wakkada majako menre Mekka, pa de mure Mekka, makessing ladessa. De'sa wakkada ko sogi tauwe muatangi massekke, tapi makessing ladessa. Cuma yang menjadi masalah adalah jangan sampai ada orang yang melaksanakan hal yang lain sementara salatnya tidak bagus. Magi ifabbiring yolo, ifattajeng yolo. Aku makkeda dampa-dampaki paddi, mega ladde antriang. Tapi ero antriang makkukke, ini rong kartu sempajanna. Iyaro de kartu sempajanna mattajaki yolo. Jadi makkedani, siaga nettaku mattajeng, makkeda cappu fi antriangnge. Irita antriangnge, bangsa siaga ittana ero mattajeng, nulle bangsa, ko de nasiesso, duang esso, makkeda, ah, cinampa mi tu fale. Makkeda, iye, cinampa mi, cuma itu cinampa na esso ri monri, tassiesso ke esso ri monri, 1000 taung akkilino. Aku ifattajaki duang esso, Pak. Attajeng ni 2000 taung. Namaga taseddi sedangkan. Aku basana ni di ustaz ini balik. Tette 10 si undangatta maccara mabotti barana. Tette 10 ni lewat 55 menit di tiga puluh, mau si di panitia. Ustaz Samir, de mana sing-sing wettu dan lain sebagainya. Nah, dia pernah rate tette 10 siti, dia pernah liungi. Bahasanya saya sebagai selaku salah satu imam di Kecamatan Maja Uleng, engka acara baca doa. Dia mah tu baca mau sini. Yarega terlambat pi cedde bosi, magro Sri Munri, ake pattajengngi setengah esso 500 taung, dena gaga maccempu, maccempa toni rupanna. Oleh karena itu, Bapak Ibu, sininna tomatoa malebbiki, enrengnge saudara-saudara malebbiki, padangkare masiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang sudah pukul 19 lewat 24 menit dan waktu salat Isya kalau tidak salah masuk pada pukul 7 lewat 33 menit. Karena itu, sebagai kesimpulan dari hadis yang singkat tadi yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi yang terdapat dalam kitab Siraj At-Talibin, salah satu kitab rujukan pasca sarjana Universitas Al-Azhar Kairo di Mesir. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungke-tungke to mulai riasengnge amatengeng mattiro sumber Puang Allah Ta'ala, de gaga dinasessa kale, Bapak Ibu. Aga passessa kale, iyaro passessa kale ko pogau deceng nasessa ale nasaba de namaega. Ero to yang kedua passessa kale, narekko engka tassalanna de natobakeng nappa lere mamasena Puang Allah Ta'ala. Dari situlah kita dapat hikmah dua, nomor seddi, akko meloki tafoji riasengnge asogireng ki lino, melo toki sogi sri munrinna Puang Allah Ta'ala, jadikanlah dunia ini sebagai media untuk berbekal. Fake-fakena to mateppe, aja tafake-fakena to munafik. Aja tafake lebih-lebih, aja tafake-fakena kafere. Fake-fakena to mateppe, jadikan segala bagai bentuk situasi dan kondisi yang kita alami nasaba fada lengi tu dalatta, Bapak Ibu. Fada lengi kehidupatta. Engka tau sogi ko maloloi, kasiasi ko matoai. Engka to tau manrasa-rasa ko maloloi, sogi ko matoai. Engka to sogi mappamalolo-malolo tu macua. Engka to tau manrasa-rasa matteru mappammula na lettu mate. Jadikan sebagai media untuk mendapatkan ridho dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappa imi rifake ko manrasa-rasaki, ah, de marigaga ya sogi, macam cinampa matu tanai. Makkedai bawang, aga ji agamu, aga agamu. Makkedai, de gaga, bola-bolaku bawang, salah sai. Afi rong kotona, engka bolana, engka jamanna, wih, gade tanengi, mitala de tanai, cau mereka tadi misa. Tafakkui gana, urang manci kafala, sini ro lebih pitang jauh mana. Purai melli oto. Otona tellu, oto bekas to kabara'na. Isi tani ma, boleh bega, boleh bega, boleh bega, boleh bega. Itanai. Jadi ini ri dipake tu kasiasi. Marang masa ka manrasa-rasa makkukkue, manyameng ka seri monde, cinampa ma itanai, selesai. Sementara rumah mega ladde kan, metta ladde tu itanai kasi. Oleh karena itu, jadikan segala apa yang kita miliki dan kita berada di mana pun, jadikanlah sebagai kesempatan untuk beribadah. Yang kedua, makkedai petua dalam bahasa Arab, itu rupa tauwe al-insanu mahallul khatai wan nisyan. Iyaminna yaseng tau-tauwe nasaba engka tassalanna. De tu gaga Bapak Ibu, tomatoakki silessurekki, de tu gaga tau makessing, makessing mattaru-taru, de gaga namu matanre ilmu agamana, de gaga. Nasaba itu tauwe tania memang malaika, tania malaika. Tapi sijajana tauwe de gaga to lewa jana, nasaba itu tauwe tania setang. Jadi itu rupa tau yang kedua, biasa massifa malaika, biasa to massifa setang. Oleh karena itu massifa malaika i, deceng tu napapole. Yang namo narekko massifa setang i, dosa tu napapole. Makanya assalakka tassalatta sikessing-kessinna rupa tauwe, narekko nengngerangngi tassalanna, nillau toba lao ri Puang Allah Taala, nasaba toba tongeng-tongeng, aku apa senna Nabitta, makkedai, "Wattabi sayyi'atil hasanati tamhuha." Fatolaiwi fangkokemmu, fangkokeng masalam, nasaba fangkokeng madeceng, nasaba iyaro esso ri munri itimbang amalae. Mudah-mudahan apa yang sempat saya sampaikan pada hari ini, saya pribadi memohon maaf bila terdapat kesalahan dan kehilapan. Dan mudah-mudahan apa yang tadi saya sampaikan dari sebuah hadis yang singkat, tapi kita jelaskan dengan berbagai rujukan sumber yang lain, dapat menguatkan pemahaman kita, terutama momen bulan Rajab dapat meningkatkan kualitas ibadah kita, ngarep ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua dan bagi saya pribadi. Jazakumullah khairan katsira, wabillahi taufiq was-sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.